O te toi o folo fatu i le nei whaapoponga o tātou talafou mai Sāmoa le pa iolo tātou o te numalau whaafonga e le nei whia solulu. O le whai unga o le māsina le nei, lea o le a whaamutai o na toi te lia le whale tupe tū te tonu, ne whina ngalo mai i le atuna o e fia wha lia i le tūla whono tau whaofi, i le pui puia o ni tupe palpala e whauru mai i Sāmoa. O le tūla whono tau whaofi, e whaamalo sia ia tau mawhainga Sāmoa, e te tuai i so si tu ai ngā tupe e mō mai awala palpala. O le tūla whono tau whaofi fau, e sui tūlanga i le tūla whono le lua awhi ma le fitu, o loo whao ngā ina pēr li te minei. E la tātu i le 3 miliona Tala le tupe, na mawhai o na whaasau mai i le talo le tupe lua awhi lua se fulma le wha, e whaatino ai tau tonga mō ngā se mai suka, e na ua whai malanga mai Sāmoa le vaianga o fō mai, e ngawha ma le whai o tau tonga mai au se tā lia. Pei o na sila fia lo tātu o tunu, e whai si tele le se leni le o lo whaaluina ia i lantou ia mō le mō mia, o le whai o tau tonga e whaatino i New Zealand. E whaalima o na malanga mai Sāmoa fō mai mai au se tā lia, ma whaatino i tau tonga e se lau ma le tolu, mō ngā se ngase le atunu e se lau ma le tolu. Wala talata i le valu se fulu leo wha i o ngā se ngase ua wha ma mātoto, mai o le tausanga i lua whelua se fulu ma le wha, wa sili atuai nai lo le tausanga i lua whelua se fulu ma le tolu. O lo o moli mawina foi le wha tupula ia le whaita wa wha i o ngā se ngase o le suka. E tolu se fulu isi muenga i o wha o popo sa wha tau mai le mtanga luenga, i le tusa lea ma le fitu se la wafe Tala. Mai ina ua whaia le whaia whaulea e malanga mai ei fōma i mei au se tā lia e whaia tau tonga o ngā se ngase nei i Sāmoa. Na sefe mai e le lua tesi ma le 1 miliona Tala e le tausanga e lua awhi lua se fulma le wha, pe a whatu sātu le tausanga e lua awhi lua se fulma le tolu. E leo mautino mai i le teimile nei, pe i se whamanu ianga mai le nupi wha e pe o na maasani e tā pena ai i a inga ma whanau mo le toea e o a onga. Sa no le fionga le minister o tupe, muri pola ana rosa ale mōlia o le masino uni tausanga te itase, e tau o lunga lava i ai i le tausanga wha ale tupe le nupi wha. A o le tapena tuai o le toi amtali o ngā ruenga le malo i le vai so fau. E mai se ai le tapena o whanau e toi fu iantu i lanto potua o ngā modeni tausanga. Le foi wa a mata va ia le wha lio fina ngalo le atunu i lunga o peng te wha i langi, e whesiringi ai se whamanianga mai le nupi wha, a wata penanga o le toi foi atua whanau ia onga. E le itali mai le tamai tai minister tupe muri pola ana rosa ale mōri o, i lana pōra kalame o oe malo malo, pe maua se pasene pele ai foi. E le tausangan te nei, e wha pasene na wha amatu watu le nupi wha e tā penai le toi foi atua whanau ia onga. E whasfurma le 3 miliona Tala, sa whaanganga mō lea whesoa swani. Malu tau sanga lua whelu se fulmal tolu, e lua pasene sa whaamatu oto fo ele nupi wha, e whesoa swani mātu e tāpena e fwoi whanau mōre toi fwoi a onga. E se fulmaliva miliona Tala, sa whaatupe fwoi lea whamoe moe. Wa mawalunga tau mawhainga le tamai tai Sailor Sāmoa, vai moi a Ripley, e le tauwanga o tu unga waawhaila, lea na tau vai le suenga siampini Brisbane Australia talwe nei. O le tauwanga na tau vai mō tupulanga talawau o le nei tūlangi e au fie ma au Australia. O Ripley na whai masui o Sāmoa i le sailinga siampini. Ma tūlanga whā i le suenga siampini. Ai whātūlanga mai i le tūlanga whā se fulma le fitu i le tūwao whainga atoa i lanto i tō valu se fulma le 5 na tau vā. Na whaadia lea halo lea tunu o le au tu stala i au se tālia, o tau vanga o lo awai ai, e sanga whaale lei ai lona to mai i le tā longa, e na ia tau tina foi, o teimi malawai fo la wai, e whaamanatu mei pia lawa i ante e le mafu anga e alai o na tau vā, o ia o lo o whaima ave fua Sāmoa i lea foi whaanga tama, na whaaftaia fo e Ripley lona ainga, o vai kopi, le NP Sailor Sports, le Woodala Sailing Club, Middle Harbour Sailing Club, ma le au ainga ato le au Meredith ma Evan, whatasei mana wō.
E na o Ripley lava na whai masui o Sāmoa mai i le Pasifika ato le tau vanga lava lea e le tau sanga e lua whelua se fun ma le wha. So o mai e ma le tau sanga ua mawai e lua whelua se fun ma le 5, ai wātangi ai le ola pe o lea ta alonga i atunu o le Pasifika. Mo le lumanai na wha lia le seile ta mai ta i Sāmoa e wha awa o pea o na tau vai tau vanga wha avao malo. E awhi e ma le ta alonga o le Olimpeka lua whelua se fun ma le valu. O vai mo i a Ripley, o le tamai ta i seila Sāmoa mua lea, o tau vai ta alonga le Olimpeka i lea fo i tu ainga ta alonga. O Tala fawia, whamalia le tua i fo whanga le awhenga i eima si o tātu o tenu i le nei aso, fasoi fuia.